الحمد لله. الحمد لله الذي أكرمنا وشرفنا بسيدنا ومولانا محمد. الحمد لله الذي جعلنا من خير أمة أخرجت للناس بسيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. أما بعد. ساداتنا العلويين، para habaib, anak cucu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dzurriatnya Rasulullah, wabil khusus akhina al-kiram, Al-Habib Abdul Qadir Al-Haddar, Al-Habib Umar Al-Habsyi dari negara Republik Indonesia. Beliau kita doakan mudah panjang umur berataan. Untung Habibnya kada banyak, bedua aja. Jaka banyak, amplop terbagi. Ya kan? Ada aja lah. Kayak begaya aja aja. Ya kan? Tuan rumah, tuan rumah apa nih? Ya kan? Dan yang saya hormati juga para guru-guru agama, ulun kada tahu nang mana nang guru. Oh, itu tuh sekong ada. Guru anu, guru siapa ngarannya? Kada tahunya. Ya, guru kada tahu. Ngarannya kada ingat sama nanti. Siapa ngarannya, kok? Hah? Siapa? Ahmad Yani, Masya Allah, Guru Ahmad Yani. Saya tahu ulun Ahmad Yani itu ngaran jalan. Tapi Masya Allah, beliau luar biasa. Kita doakan sidin mudahan bebini pulang. Bahapal nih. Bininya umpat ngalih kena ulun tiwasnya. Ya kan? Di sebelah itu guru siapa tuh? Lain guru kah? Hah? Bapak duduk sini. Ya kan? Ya kan? Para pejabat pemerintah, Bapak Presiden dan Wakil Presiden yang ada di Jakarta. Ya kan? Bapak Kapolri yang ada di kantornya jua berataan, hadirin wal hadirat, Bapak Pembakal, Bapak Lurah, Bapak Camat, Camut, berataan, Bapak RT, ya kah? Segenap panitia, ada panitia apa ini? Sohibul Bait, Bapak Haji Bani sekeluarga, lawan cucu-cucunya, anak-anaknya, cicit-cicitnya berataan. Kita doakan mudahan sidin panjang umur, sehat walafiat. Amin. Mudahan sidin tambah sugih. Amin. Ulun dulu. Siapa nang tunguncangnya belakang? Masya Allah, alhamdulillah, luar biasa. Ya kah, hadirin wal hadirat, pecinta baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sudah menjadi tradisi atau kebiasaan buat kita setelah masuk bulan Rabiul Awal, Masya Allah, lantunan salawat pujian kepada Rasulullah di mana-mana terdengar. Ya, dari kampung ke kampung, dari desa ke desa, dari kota ke kota, dari provinsi ke provinsi, dari kabupaten ke kabupaten, dari mana ke mana, dari mana ke mana, lagunya Ayu Ting Ting, dari rumah ke rumah, dari masjid ke masjid, dari musala ke musala. Masya Allah, semuanya memuji baginda kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seorang nabi, seorang rasul yang memiliki kemuliaan yang sangat luar biasa, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, padahal nabi itu basyarun la kal basyar, manusia tetapi tidak seperti manusia biasanya. Kalau nabi makan satu hari, alhamdulillah, kita makan jua. Kadang-kadang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 3 hari kada makan. Coba kita bayangkan. Han, kalau kita 3 hari kada makan, muka kita pucat. 3 hari biru habang muha, 4 hari beempus, 5 hari mati. Munnya kada makan. Tapi itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidil Wujud. Makanya Nabi ini pantas kalau dikatakan, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak Aku ciptakan engkau, wahai Muhammad, terkecuali memberi rahmat bagi alam semesta. Cocok. Kenapa, Beb? Rasulullah, Nabi, panutan kita. pegangan kita yang akan memberi syafaat kepada kita kelak kalau kita meninggal dunia. Karena kita merasa banyak dosa kepada Allah, ya Rasulullah, syafaati li ahlil kabair min ummati. Syafaatku akan aku berikan kepada umatku nang belumuran dosa maksiat kepada Allah di akhirat nanti, kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya apa, Bib? Kadada manusia yang sempurna melainkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi ini, Pak, bah, sudah lengkap semuanya. Orang hebat Rasulullah, orang sempurna Nabi Muhammad, orang mulia Rasulullah. Kita kadada sama sekali ini tuh. Prai. Ya kah? Makanya pina uyuh berataan. Nganga-nganga aja gawian, kaini, kaini aja. Saban bulan, saban tahun maulitan, muji Nabi kada sing ampih-ampihnya. Memang bujur pang. Kita muji Rasulullah nih, Pak, pabila aja kada ada ampih-ampihnya. Fa inna fadla Rasulillah laisa lahu haddun fayu'riba anhu natiqun bifami. Seandainya kita memuji Rasulullah, bah, kada habis-habisnya, Pak. Saking banyaknya pujian kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Habib Ali Habsyi beliau mengatakan, "Wa ala tafannuni wasifihi bi wasfihi yafna zaman ma fihi ma lam yusafi." Seandainya hancur ini bumi, rata dengan tanah, sudah tidak ada lagi kehidupan di dunia, masih banyak lagi kemuliaannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah. Kita umatnya Nabi tidak ada sedikit pun mempunyai kemuliaan ini nang susah. Nang ngalih ini. Sudah jadi manusia, sudah diciptakan Allah bujur-bujur, kita kada ada bisi napa-napa aja lagi. Hidup kaitu, kaitu aja. Ya, yang memasak di dapur, bepender sorangan. Kada mendengarkan sama sekali. Buktinya napa, Beb? Tuh bepender. Ulun mendengar. Ya kan? Ha. Jadi keolehan di majelis ini, napa amunnya pender aja gawian? Ya kan? Ada nang merokok, ada nang mahayal, ada nang bepikiran, ada nang memikirkan utang, kreditan, banyak, macam-macam. Nah, ya kalo. Ada. Mikirkan utang, mikirkan, ya Allah, datang ke majelis pikirannya macam-macam. Kayapa cara melihat orang banyak pikiran, Beb? Lihati dari kopiah. Amunnya kopiahnya miring, berarti banyak pikiran tuh. Tuh. Ada nang miring banyak. Nah, ya kan? Berarti datang ke majelis, inya mikir. Pikirannya napa, Beb? Lain nang dipikirkan pada Nabi. Ya kah? Nang dipikirkan kadang-kadang urusan parut wara aja. Urusan makan. Ampih bender. Makan aja. Ya kah? Manusia ni hidup ai kada lepas daripada makan, guring, makan, guring, begawi. Begawi, makan, guring. Guring, makan, begawi. Munnya sembahyang ni kada masuk anu, kada masuk kategori. Ya kah? Kadang-kadang kita sembahyang, kadang-kadang kada, baik kada usah dibuat gin. Amun sekelas ulun pian nang nganga-nganga kada karuan ini, handak maku dirinya bujur lah, handak maku baibadah lah. Bapak, bujur kada kah? Nah, iya toh. Sekong aja lah maku. Ya kan? Tampar nih. Anak siapa nih, cucu pian kah, Ji? Cucu kah, Ji? Ya kan? Bapang. Amun sekelas ulun pian nang nganga-nganga nih, kada usah gin bae mauyuhi banar aja. Kada usah kita tuh merasa ulun bah hebatnya, ulun bah ibadahnya, ulun, aduh, kada usah gin. Ulun setiap hari bangun tengah malam, oh, kada usah gin. Ulun tahu aja, bangunnya pian tengah malam tuh bakamih banar ai. Guring pulang nitu aja. Mbak, jadi kada usah gin mengalih. Mengalih banar jauh baranak baibadah. Gaduh kada kawa. Ya kah? Al-Imam Asy-Syaikh Bakar bin Syarif Bahrul Wujud tuh, baik pian tahu lah. Ada yang patuh kah? Itu sidin tuh, Pak. Tampar. Sidin tuh sembahyangnya, Pak, salat sunnahnya aja ribuan rakaat. Salat sunnahnya ribuan rakaat. Baca salawat, Masya Allah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah 25.000 kali. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala, 25.000 kali. Pabila sidin itu istirahatnya? Pabila sidin itu mikirkan macam-macam urusan, oh, kadada, kadada. Pabila sidin tu mikirkan urusan dunia, kadada. Makanya sidin tu pantas kalau orang-orang kaya itu tu dicintai Allah, dicintai Rasulullah. Kanapa, Beb? Perjuangannya luar biasa. Kada kegampangan. Kenapa cengang? Bujuran. Kada kegampangan urang nang kaya itu tuh. Amun kita kawan nang kaya itu, syukur bae lebih lah, alhamdulillah kita nih. Bapang, nang saban hari kita banyak maurusi dunia aja gawian. Di kabun semangka seharian. Semangkanya dikit tadi. Ya kan? Ha, kabun semangka seharian mendengar panggilan Allah kada dihiraukan. Sembahyang kada, maka di sempurna lah. Ada, ada. Makanya Nabi ini kalau kita kisahkan, Masya Allah, luar biasa Rasulullah nih bae. Bujuran. Han, ketika belum lahir Rasulullah, masih dalam kandungan ibunya sudah mendapat diberi kemuliaan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa hina baraza sallallahu alaihi wasallam min batni ummihi baraza rafi'an tarafahu ila sama mu'miyan bidzalika raf'i ila anna lahu syarafan ala majduhu wa sama. Wa kana waqtu maulidi sayyidil kaunain minasy syuhuri syahra rabi'il awwali wa minal ayyami yaumal itsnain. Wa maudhi'u wiladatihi wa qabrihi bil haramain. Wa qad warada annahu sallallahu alaihi wasallam wulida makhtunan makhulan maqtu'as surrah. Tawalla dzalika li syarafi indallahi aidil qudrah. Pahamlah? Darapan. Nabi Rasulullah itu terlahir dari seorang ibu yang sangat mulia, yang solehah, yang sangat agung. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dilahirkan oleh seorang ibu. Ya kan? Ha? Ha? Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau lahir sudah dalam keadaan melihat ke atas langit Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bae. Ya kan? Tali pusat sudah terpotong. Ya kan? Napa lagi, Bib? Ya kah? Sudah dalam keadaan bercelak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah, tuh coba lihat bagayakan. Kaya apa kita nang kaya itu? Kita kawa lah kaya itu, Pak? Hah? Kawa lah kaya itu? Kada ada. Besunat bedulu. Besunat, beikat bedulu, betali pusat dipotong dulu. Ini Rasulullah, Sayyidil Wujud, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemuliaannya tuh luar biasa sudah. Han, mulailah sebelum lahir sudah diberi kemuliaan, sampai lahir, sampai diangkat menjadi nabi dan rasul, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wah, wah, luar biasa, Pak. Makanya beruntung kita jadi umatnya Nabi ini, beruntung, alhamdulillah, Pak. Bujuran, biarpun nang nganga-nganga kaya ini umatnya berataan. Nang pina konslet kada nyambung dipenderi. Ya, tapi alhamdulillah. Ya, tapi alhamdulillah aja kita syukuri aja, nai. Bapang, adalah Nabi kaya Rasulullah? Kada ada. Biar kita banyak dosa kah, banyak durhaka lawan Allah, penyembahyang kada, istighfar kada, salawat kada, iya tanya meninggal dunia, amunnya mati, iya kah, tetap Nabi yang akan beri syafaat lawan kita. Coba bayangkan pian, orang kafir, Abu Lahab, Abu Lahab, ada yang patuh kah? Abu Lahab tuh apa ya, ulun lihat di KTP-nya lahirnya di Negara aja. Tapi ini hungang jua kisah ini, hungang, munnya percaya bungul. Ya kan? Abu Lahab tuh orang yang paling durhaka lawan Nabi, paman Nabi itu padahal. Durhaka lawan Rasulullah. Nah, haur apa, ketuju mahaur Nabi, ketuju mahaur Rasulullah. Mun Nabi keluar daripada rumahnya, didakinya duri supaya terjajak duri Rasulullah. Ada yang diulahnya lubang supaya Nabi tercabur, tergugur. Ya kah? Hah, adalah unta, unta waktu lahir diambil darahnya, waktu Nabi sholat disirami ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hah, tuh, itu Abu Lahab. Nang kada ketuju lawan Nabi, padahal paman Rasulullah, nang mengingkari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hanya dengan karena gembira dengan kelahirannya Rasulullah, setiap hari Senin Abu Lahab diberi keringanan siksa oleh Allah, adab oleh Allah Subhanahu wa taala. Makanya dalam riwayat dikatakan sampai Abu Lahab tuh bae tangannya mengeluarkan anu, mengeluarkan banyu. Masya Allah. Han, itu Abu Lahab tuh. Berarti munnya ada orang nang kada katuju lawan maulid, berarti sama lawan Abu Lahab. Bapak, ambapang. Wah, ini banyak kalau dah. Ya kan? Hah, maulid padahalnya bid'ah. Maulid tuh dibaca sejarahnya Rasulullah. Al Habib Ali Habsyi mengarang maulid dapat izin langsung dari Rasulullah. Makanya, ya kah, semuanya isinya tentang sejarah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maulid Diba, mintu jua. Ya kah, dikisahkan tentang kemuliaannya Rasulullah. Abyadul launi musyarraban mihumrah, wasi'al jabini hasanahu sya'ruhu bainal jummati wal wafrah. Ada orang, kada ada kah? Halo ya, pira orang yang berataan. Ya kah? Nabi itu bae pipinya kemerah-merahan Rasulullah. Buh, pian kada kisah lagi. Ya, Makanya dikatakan separuh kebungasannya Nabi Yusuf itu tidak ada dibandingkan dengan kebungasannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Yusuf tuh baik bungas, bungas lagi Rasulullah jauh. Separuh bungasnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayangkan pian, hidung Nabi ini baik, alfi mimiyul, faminuniyul hajib, kaya huruf alif hidung Nabi. Hidung pian huruf ba. Itu pun ba-nya ke belakang. Ya kan? Keringat Rasulullah harum banar. Keringat Nabi, keringat pian bau banar. Begawi di padang, di sawah, di pehumaan, ke mana-mana, ya Allah, bulik dari rumah paluh hibak. Iya, ya. Titikan pulang, mangkat tangan, ketiak hibak bulu, ya Allah. Iya, ya. Iya, ya. Rasa kada biasa. Bapak, itu mengaku dirinya badut, kalau sama uyuh iya benar bae. Ya kah? Bau peti. Bau peti, bau jengkol. Ya kah, bau betis, bau acan. Ya kita anu. Ya ulun sama aja. Ya, ngarannya kita ini berataan, eh. Ada sempurna manusia, napa ada? Ya kah? Nah, Nabi itu orangnya pemurah. Ya kah? Nabi itu orangnya murah senyum. Nabi orang dermawan. Nabi itu munnya handak ceramah tentang dermawan bersedekah, Nabi bersedekah bedulu. Kada kaya kita. Pender orang aja bersedekah kada. Ya kan? Ada orang langgar, ada masjid mengadakan maulidan napa-napa, sugih, duit banyak, beri 5.000, handak masuk surga. Mana ada surga 5.000? Kada. Kada, pisang ni nah 5.000. Surga mana ada 5.000? Ya apa kita nang kaitu-kaitu ja gawian. Duit nukar jinet. Duit banyak nukar jinet. Nukar ayam diadu. Bapa nukar ayam diadu. Ayam tu disembelih. Ulah karih ayam, goreng ayam, ayam kampung tu nah. Beuh, bakar nyaman banar pian, Pak. Bah, undang Habib Mustafa. Beuh, makanan kita. Duduk di buhumaan. Bah, mahayal. Ya Allah, kan rokok-rokok. Nah, aja. Bah, ya Allah. Gawian munjun. Menjuntan ayam tetangga kadang-kadang. Kadang-kadang. Mahayal dan rokok-rokok nah apabila jua kah bisi Alphard nang kaini aja. Bah. Ha, ada. Ya. Ha, nang lebih parah napa lagi, Bib? Lempok. Diisap. Lempok. Lem sandal. Diisap lah manusia. Bungul pada sandal. Aduh, bingung ulun bae. Ya, dipadahakannya kada baakal manusia ti kada baakal. Dipadahakannya kada paham, ya mengerti ja. Ini baik, ini kada, ya paham aja. Diberi akal aja oleh Allah. Nafsu ada, akal ada, wan nafsu katifli in tuhmilhu syabba ala hubbir radha wa in taftimhu yan fatimi. Nafsu tu kaya bayi, mentol bayi lah. Bayi halus. Siapa nang tahu? Duduk, duduk, duduk. Hamputakan nih. Nafsu tu kaya bayi, mentol bayi lah, bayi halus. Hak, pender aja gawian tu, anak siapa kah tu? Nafsu tu kaya bayi, mentol bayi, bayi halus tu bae, bayi halus. Mana ada bayi ganal? Kadada, bayi itu berataan halus. Ya, bayi itu amunnya menyusu lawan ibunya, munnya kada mau diampihinya, kada mau ampih. Itu nafsu manusia itu. Mbah Hebran nih. Mauk nih. Anak siapa jadi cicit-cicit buan paracetamol tuh. Buan negara ini banyak banar bisi anak. Ya Allah. Rupanya semangka sunyi bulah di rumah. Bulah semangka jua. Ya kan? Membawa. Makanya halus-halus banyak banar, ya Allah. Banyak nang hirang-hirang. Maulah di buhumaan bapanas. Kada nih, begaya aja, begaya aja, Pak. Tapi bujuran. Ha, tuh manusia dipadahkannya kada bakalnya mengerti. Ha, dipadahkannya kada, ya itu pang dah. Ya katia paham aja, katia manusia jua ngerti ini baik, ini kada, ini bagus, ini kada. Paham aja. Cuma manusia ini kurang bepikir kadang-kadang. Kenapa kah? Pikirannya tuh nafsu aja. Ya kah? Bah, baru mikirkan dunia aja, dia harus sembahyang aja, mau kapala aja, sembahyang tarus jar. Ya kah? Sembahyang, beribadah aja lu, guring. Mau aja baik berhiburan aja. Eh, berhiburan, hiburan, tapi jangan melebihi batas. Allah tu kada membebani umatnya, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah kada membebani umatnya terkecuali sesuai dengan kesanggupannya. Kita cintanya lawan Nabi bulan Maulid banar eh. Mbah setelah keluar bulan Maulid kada lagi cinta lawan Nabi. Ya kah? Bulan Maulidan nih. Bah, panen nih. Hah, munnya bulan Maulid ke sana kemari tulak. Hah, maka pengenjangnya makan. Ulun bae tahu bulan Maulid nih maakal-akal jua sidin nih. Ada yang baterbang ganal itu kadang-kadang terbang sesaman dibawanya. Mun seruan pian, ya Allah. Biasanya bawa terbang kaya ini, nya kada kaya ini. Napa jar ulun curiga, sekalinya dalam terbangnya hibak wadai. Uma jar ulun ini nih. Muat di ini. Banyak kegunaannya sekalinya. Buan ini, buan betreksin nih, Bang. Bapak. Ada. Iya kah? Maulidan di sana, maulidan di sini. Alhamdulillah. Kada pernah putus-putus kita memuji Nabi. Tapi apakah hanya sekedar itu yang bisa kita gawi? Apakah hanya sekedar itu yang bisa kita berikan kepada Rasulullah? Selain daripada ini, selain dari bulan-bulan Rabiul Awal, selain daripada bulan kita membaca maulid, kita membaca kasidah, kada ada lagi kita muji Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini kelemahan kita kaya ini nih. Sama kaya sembahyang. Sembahyang itu kada akan-akan tuh diulah pemain-main banar ai. Padahal wajib. Sembahyangnya tuh seminggu sekali banar ja. Mbah, orang mana, Beb? Negara. Ya, amunnya masjid pina jauh sedikit ke masjid koler. Ada jua nang kaya itu, Pak. Kadang-kadang di higa masjid rumah kada pernah ke masjid. Ada jua nang kaya itu. Bah, napa tawa? Merasa kah? Ambah pang, han. Ya kaya ini nih, kita mencintai Rasulullah tuh ketika masuk bulan suci, bulan suci Ramadan jar. Bulan Rabiul, bulan salah-salah gara-gara muha pian emang. Gara-gara napa tadi? Bulan Rabiul Awal banar eh? Hanyar kita muji Nabi, hanyar kita bah khusyuk membaca maulid, membaca kasidah, apa-apa. Setelah keluar daripada bulan Rabiul Awal, bah masing-masing. Yang bagawi ke sana, ke sana, yang bagawi ke sini, ke sini, yang mahayal, anak hayal maginnya, aduh stres mikirkan mauk, yang dipikirkan urusan dunia wara aja. Adalah kehidupan dunia keluarga Rasulullah. Dah, gunung hendak dijadikan emas, tapi Rasulullah kada mau. Kada mau Nabi. Ah, Habib, Habib Syarif datang. Amplop terbagi pulang. Sekong pulang masuk. Habib Syarif, oh sini, Beb. Oh sini, Beb. Masih asik. Sini, sini, sini. Sini, sini. Sana tampar nih. Lawas pun berjalan. Hai, dah. Ya kan? Terbagi pulang amplop. Datang pulang nih, haru ulun banar ya bulik lagi. Kebanyakan dikurang yang pun ulun kena bahapal nih. Padahal kan habaib kada boleh masuk lagi tuh. Terbagi, kena dikurangi sidin. Pak Haji ini pintar. Kenapa tuh, Pak? Kada aja ini bagaya aja kita ji lah. Buhannya madahi biar kada boleh kaya itu. Nih Pak Haji ini kena dikurangi bujuran ulun tekor. Wahini minyak naik tahu kan? Ya kan? Bapak, mbak tarif listrik naik wahini. Jadi naikan jua ya. Mbak. Ada, ya kah? Dah datang bulan Maulid, kita baca Maulid, kita baca kasidah. Setelah keluar bulan Maulid, habis lagi kita memuji Nabi. Ya Allah, nih rugi kita bae. Bujuran, rugi kita. Sama kaya sholat tadi ja ulun. Sholatnya itu seminggu sekali banar aja. Setiap hari itu nya kadada. Ada aja sembahyang setiap hari. Kadang-kadang napa? Seminggu sekali sembahyang. Jumatan ada nang setahun dua kali Idul Adha Idul Fitri. Nah, kemana, Dul? Dul. Oh, ambilkan wadai lah, jar. Iih, jar. Ya, diambilkan tuh. Ya, ini kada dapat wadai sidin. Ya kan? Ha, ya kan? Ha, kita muji Nabi, kita muji Rasulullah, yang beruntung kita, Pak. Yang dapat pahala kita. Kada ada kita rugi itu, merasa rugi kada ada. Coba aja bayangkan, kita ketika kita baca salawat kepada Rasulullah, pujian kepada Nabi, ya kah? Salatan yattasilu biha ruhul musalli alaihi bih, roh kita ni punya hubungan lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa, Beb? Dari khusyuknya kita membaca memuji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Coba ketika kita berzikir. Coba belet. Makanya ada yang disebutkan nama apa, Bib? Ya kah? Nasid, nasid, benasid, benasid ya. Ya kah? Coba pian lihat. Kenapa sebabnya kaya itu, Bib? Kalau orang sudah asik lawan Allah, asik zikir lawan Allah, ya kaya itu tuh akhirnya tuh. Kada ada memikirkan yang lain-lainnya. Hutang habis, hilang, kreditan hilang, habis. Ampih zikir, bulik ke rumah, kreditan pulang dipikirakan. Bahar, tagihan pulang kreditnya. Ha, tuh, di sanalah kenikmatan yang bisa ngerasakan. Di saat kita nikmat, kita baca salawat, kita berzikir kepada Allah, di situlah kita resapi di hati kita. Berdoa bujur-bujur kita kepada Allah. Apa, Bib? Mudahan doa kita dikabulkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu aja lagi harapannya. Ya kan? Amun kita berharap kita di jalan bisa zikir, kita jalan bisa salawat, oh ngalih bae. Ngalih. Kadang-kadang kita melihat sesuatu pina lain-lain ja. Eh, bujuran. Beselawat gin melihat pina bagus barang. Ya, melihat barang pina bagus, ampih beselawat, berzikir. Ya, tasbih di tangan kada sing paculan lagi. Tasbih di tangan kada sing paculan lagi, ke mana-mana batasbih tarus. Kada sing ampihan batasbih. Wah, di jalan ke mana aja tasbih di tangan. Nah, astagfirullahaladzim, astagfirullah, astagfirullahaladzim, astagfirullah, astagfirullahaladzim, astagfirullah, astagfirullahaladzim, astagfirullah. Melihat bebinian bungas, umailah, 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 umailah. Ada pina heng, lain pikirannya dah, rusak. Ya kah? Kenapa sebabnya, Bib? Lalai daripada Allah, lalai daripada Rasulullah. Ha, padahal kenapa? Ya, kehidupan yang fana, yang kita, yang kekal itu bukan di dunia, tapi di akhirat. Kelak ketika kita menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebesar berapa, sebesar apa cintanya kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebesar apa cintanya kita kepada Rasulullah, itulah besar cintanya Nabi Muhammad kepada kita. Ha, kalau kita setengah-setengah cinta kepada Rasulullah, cintanya cuma sekedar apa, Bib? Bamulitan, bulan Rabiul Awal. Setelah lewat daripada ini, kada cinta lagi. Mereka daripada aulia Allah, mereka mengatakan, "Lau ghaba anni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tarfata ainin ma a'adat nafsi minal muslimin." Seandainya satu kedipan mata saja Rasulullah hilang daripada ingatanku, hilang daripada pandanganku, ma a'adat nafsi minal muslimin, aku tidak menggolongkan diriku sebagai seorang muslim. Kenapa sebabnya, Bib? Oh, cinta. Seakan-akan hidup ini tidak ada yang lebih bahagia, yang lebih senang, yang lebih gembira, terkecuali berkumpul bersama dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dunia ini kada ada artinya, bae. Kada ada. Kada ada artinya dunia ini. Jadi jangan heran kalau kehidupan Nabi itu pas-pasan. Makanya Nabi mengatakan, "Baiti jannati." Rumahku adalah surga bagiku, kata Rasulullah. Kenapa, Bib? Kada ada dunia dalam kehidupan Rasulullah. Pernah satu saat, ya, pernah satu saat, ya kah, 3 hari sebelum perkawinannya Sayyidina Ali bin Abi Thalib dan Fatimah Zahra karramallahu wajhah, ya kah, Fatimah Zahra diberi bingkisan oleh Rasulullah, gaun yang sangat indah, gaun yang sangat bagus, luar biasa. Ya, hadang lu, jam berapa? Jam 10. Tadi jam berapa ceramah? Hanyar saparuh nah. Dipotong haji nah. Ya kan? Nah, 3 hari sebelum perkawinannya Sayyidina Ali dan Fatimah Zahra, putri Rasulullah, putri Nabi Muhammad Fatimah Zahra, diberi bingkisan oleh Rasulullah gaun yang sangat indah untuk dipakai di hari perkawinannya dengan Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah. 1 hari, 2 hari, 3 hari, sampai di hari perkawinannya, Masya Allah, itu gaun belum dipakai oleh Fatimah Zahra. Belum. Sampai di hari perkawinannya, gaun itu belum dipakai oleh Fatimah Zahra. Ketika Fatimah Zahra duduk dengan teman-teman, dengan sahabat-sahabatnya, ya, dari kaum Ansor, duduk-duduk dengan perempuan-perempuan sebayanya. Masya Allah, di saat itulah datang salah satu orang perempuan ke rumah Fatimah Zahra. Beliau ketok pintu. Dalam keadaan apa? Pakaiannya compang-camping, pakaiannya rabit, pakaiannya sudah rusak. Muka sudah pina pucat, sudah pina begini. Ketok pintu, tok, tok. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Cari siapa kamu? Pian cari siapa pian?" "Ulun handak mencari putri Rasulullah, Fatimah Zahra. Ulun dengar putri Rasulullah itu orangnya yang pemurah." "Betul." "Orangnya yang dermawan." "Betul." "Orangnya ketuju membantu orang." "Benar, betul, kada salah." Dikiau itu Fatimah Zahra. "Wahai Fatimah, ada orang mencarimu, ada mencari pian, wahai Fatimah, di luar." Keluar Fatimah Zahra. Ternyata didapati orang tu napa, Bib? Masya Allah, orang yang miskin, kada bisi napa-napa, pakaiannya dia, yang dipakai aja sudah rabit-rabit, compang-camping, sudah kada kelihatan lagi. Ya kah? Lalu ini perempuan mengatakan kepada Fatimah, "Ya Fatimah, aku lapar, wahai Fatimah. Aku lapar, wahai Fatimah. Aku tidak punya baju, wahai Fatimah. Coba kau lihat bajuku, wahai Fatimah. Aku tahu pian ini orang yang dermawan, wahai Fatimah. Pian katuju menolong orang, wahai Fatimah. Aku pengen hadiah dari pian, wahai Fatimah Zahra." Dipikir oleh Fatimah, "Apa yang akan kuberikan kepada orang ini? Aku tidak punya apa-apa," kata Fatimah. Lalu saat itulah Fatimah Zahra ingat bahwa 3 hari kemarin beliau itu diberi hadiah oleh ayahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gaun yang sangat indah yang untuk dipakai hari itu perkawinannya dengan Sayyidina Ali bin Abi Thalib karamallahu wajhah. Tanpa pikir panjang, Fatimah Zahra, beliau masuk ke dalam, diambil gaun itu yang sangat indah, yang bagus tadi, diberikan kepada fakir miskin tadi. Tidak pulang fakir miskin tadi dari rumah Fatimah Zahra terkecuali diberi makan oleh Fatimah Zahra, diberi duit oleh Fatimah Zahra, diberi pakaian oleh Fatimah Zahra, sehingga pulangnya orang tadi menginjak kaki dari rumah Fatimah Zahra dalam keadaan gembira dan senang. Itulah keluarga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Tidak ada dunia dalam kehidupan Rasulullah. Rezekinya dijamin. Mereka orang soleh begitu juga sama. Rezekinya dijamin Allah. Bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun. Mereka hidup di sisi Tuhannya telah mendapat jaminan rezeki dari Allah Subhanahu wa taala. Kenapa, Beb? Mahabbah, cinta kepada Nabi Muhammad yang luar biasa. Bukan berarti kita cinta, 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 cinta wara, begawi kada. Kada jua nang kaya itu. Cinta tetap cinta, begawi. Cinta tuh bukan karena dari mulut aja, bukan karena dari hati aja, dari perbuatan, dari kelakuan, dari akhlak. Kalau kita cinta lawan Rasulullah, ikuti akhlak Nabi. Kaya apa akhlak Rasulullah? Nabi itu orangnya penyayang. Ya, kepada anak-anak Nabi sayang, kepada orang yang dewasa Nabi cinta. Ya kah? Nabi itu orangnya pemaaf. Wa ya'fu anidz dzambi idza kana fi haqqihi wa sababih. Bujur lah. Paham lah? Darapan. Ya kan? Nabi itu orangnya pemaaf. Buktinya apa, Beb? Waktu di kota Taif, Taif di Mekah. Paham lah pian? Di Mekah, pernah Mekah kah? Mudahan tulakan berataan. Bayar. Amin, amin, bayar kada. Bapak, di kota Taif, ulun mun ziarah, mun ke Mekah, pasti bawa ke sana ziarah. Karena sana ada tempat pertemuan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di kota Taif. Kota Taif. Itu Rasulullah di kota Taif dilempari kotoran onta, diludahi Rasulullah. Bagaimana sikap Nabi Muhammad? Mendoakan orang itu, mudahan orang itu dapat hidayah. Mudahan inya itu mendapat syafaatku kelak, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Coba bayangkan. Hei, coba kita kaya itu. Diludahi, bah, batimpasan tu pang. Nah, urang ajarnya bangsat hantu nih. Ya Allah. Itu kita. Itu kita. Makanya kita nih ngalih dijadikan contoh. Kalau Nabi itu pasti sudah, Nabi itu pantas dijadikan contoh. La yaqulu wa la yaf'alu illa ma'rufa. Yang keluar lisan mulia Nabi Muhammad itu semuanya nang baik-baik, kada ada nang kada baik. Paham lah? Paham lah? Kada, ya Allah. Jadi ulun ceramah tapaluh-paluh nih, ini kada paham kaya apa. Baik bulikan ja bayaran nih gin dah. Ampihan dah. Bulik aja gin berataan dah. Ulun biasa aja ceramah betigaan. Nah, ada nang kada ada orang aja ceramah. Kenapa sebabnya, Beb? Lampu mati. Kada kelihatan orang ah. Ah, ya kan? Nabi itu orangnya napa, Bib? Kasih sayang kepada fakir miskin, Rasulullah. Ketuju menyantuni anak yatim, Nabi. Tuh. Ya kah? Kaya apa kada mulia Nabi mun kaya itu, Pak? Masya Allah. Orang semua memulia, seluruh dunia memuliakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kah? Nabi itu orangnya napa lagi, Bib? Rasulullah itu orangnya yang murah senyum. Nabi murah senyum, Nabi itu. Adalah Nabi merangut? Ada, ada. Ada. Ada, ada. Mun pian merangut, cocok. Muha pina beri maras. Munnya kada kulihan duit, beusaha menangis, merangut muha dalam bini. Napanya? Gincu habis jar bini. Kada ada, kada ada gincu habis. Kada ada, kada unda kalau lah duit tuh bangsat hantu nih ya. Aduh, nang kaya itu. Sian bae bini pian. Ya kah? Tapi wahini kan, wahini terbalik pang kada biasanya. Bebinian nang banyak penyarikan. Mah, lakian disariki, kasian. Kasian buai laki pian buai, kurus-kurus berataan awak tadi. Pak Haji ni janang lamak. Kasian. Ha, ya. Ya kah? Nabi adalah kaya itu. Kada ada. Nabi itu orangnya murah senyum. Sugih, merangut, lumayan. Nya duitnya banyak. Bah, miskin, merangut. Bah, baik peraya gin bae. Baik peraya gin bae. Kada usah hidup gin dah. Mengalihi banar aja. Ya kan? Ha, ya kan? Kalau Nabi, pantas Nabi murah senyum. Sayyidun dhihkuhut tabassumu wal masyul huwaina wa naumuhul ighfa'u. Ma siwahul gihin nasibu wala ghairu muhayyaru raudatul ghanna'u. Jangan disauti kah? Iya, Allah, Allah. Nah, itu orang mengaji itu nah disauti orang bae. Allah. Nah, itu. Ini kada. Tereh-hereng kepala guring. Ah. Guring aja. Mendengar bunyi piring, haru berdiri. Kayak sama atur. Eh, tarus, tarus, tarus. Nang guring tadi. Tarus, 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 tarus. Iwaknya, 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 iwak. Intalu, intalu, intalu. Dandaknya wadainya. Tarus, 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 tarus. Dandaknya wadainya. Haur wadainya aja hibak. Ditakuni kawan, "Eh, napa tuh? Napa itu? Di muka tuh napa?" "Beranai, beranai," jar. "Tambahan-tambahan," jar. Gawian guring, tambahan-tambahan aja. Orang mana, Beb? Negara. Dah. Ha. Kalau gitu aja nang kita pikirakan kada habis-habis. Sampai kapan kita? Ha, bulan dudi nang kaya ini pulang. Tahun dudi kaya ini pulang. Tahun dudinya sampai kita habis umur. Sampai kita is dead. Nang kaya itu, kaya itu aja gawian. Babang, is dead, mati. Is itu anu, ya. Dead tu mati. Ya kan? Is dead tulisannya dead. Tulisannya tuh dead. You understand? Is dead. Apakah kamu mengerti tentang is dead? Nah, itu. I don't speak English. Wah, itu. Ulun nih, Pak, juara tiga dulu lomba anu bahasa Inggris. Orang apa duaan ya? Artinya napa? Ulun kada umpat. Bapak. Dulu kaya itu jua lomba lari. Ulun umpat lomba lari dulu, Pak. Diandak orang nomor empat. Jadi satu, dua, tiga, empat. Ulun nomor empat. Ulun nomor empat. Jadi jar anu, jar anu, jar apa tuh ngarannya? Nang manu finish tuh apa ngarannya tuh? Jar wasit. Ujar wasit. Satu, dua, tiga, bukah, jar. Bukah yang betiga. Ulun kada. Takuni orang, "Beb, kada bukah napa?" Ulun kan nomor empat. Pian tadi menyebut tiga aja. Ulun nomor empat. Jadi baganai ulun. "Ayo, jadi bukah, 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 bukah," jar. Suruh bukah. Tapi ini kisah hungang ya, Pak. Jadi munnya percaya bungul. Ya kan? Bapak? Ah, ya. Ya kah? Ah, jangan pernah sia-siakan perkumpulan-perkumpulan semacam ini, jangan pernah sia-siakan. Jangan. Jangan. Lah, bawa Rasulullah dalam kehidupan kita. Bawa Nabi Muhammad dalam lingkungan kita. Bawa Rasulullah dalam keluarga kita. Kenalkan anak kita bagaimana Nabi, siapa Rasulullah, siapa keluarga Rasulullah. Kenalkan agar supaya tahu. Tak kenal maka tak sayang. Hah? Coba lah orang munnya handak bedatang, takuni dulu, dikoreksi dulu keluarganya. Ini bagus kada kah? Hah? Mesti keluarga menjinit berataannya. Halo, jangan-jangan mentuha kita bawa bejinit jua dah. Hah, tak dikoreksinya. Makanya anak Beb, lajari anak kita duduk, lajari nak kaya ini sahabat Nabi, nak kaya ini Rasulullah, nak kaya ini zuriat Nabi, kaya ini tentang akhlak Nabi, terangkan dalam kehidupan sehari-hari. Jangan haur HP aja. HP aja. Benar di HP. Upin Ipin, SpongeBob. SpongeBob, Upin Ipin. Kan mulai dulu kaya itu aja. Upin Ipin, SpongeBob. Muha segi empat kaya SpongeBob. Karancakan. Napa tatawa tampar nih? Ya kah? Ya kah? Haur dimakan ayam aja. Kenapa, Bib? Eh, ingat Upin Ipin? Ah, tuh. Ya kah? Hai, andaki HP anak pian, kada melarang, kada apa-apa. Tapi awasi, hati-hati. Awasi HP. Kalau HP itu digunakan dalam hal yang baik, maka HP itu akan manfaat. So HP itu akan rusak, akan hancur kalau anak kita melihat nang kada-kada. Akhirnya napa, Bib? Yang supan napa? Kuitan. Nang kada baik kuitan, nang disambati urang kuitan, napa anaknya nang kaya itu. Khairul ashab may yadulluka ilal khair, sebaik-baik teman, sebaik-baik sahabat itu may yadulluka, yang menunjukkan ilal khair, kepada kebaikan. Carikan teman yang baik. Coba lihat Habib Ali Habsyi itu, Pak. Habib Ali Habsyi itu, Pak, handak sembahyang aja ke Masjidil Haram, kada diberiakan lawan abahnya, lawan Habib Muhammad. Padahal pahalanya luar biasa itu. Ditanya, "Wahai abah, kenapa? Pahalanya ganal, wahai abah. Kenapa pian kada beriakan ulun sembahyang Masjidil Haram? Pahalanya ganal." Ganal, bah. Urang masjid, bah. Ganal tuh. Kenapa gerang, Bang? Hah? Napa jar abahnya Habib Muhammad? "Ya Ali, kalau pian tulak ke masjid, pian terdapat lawan kawan, pian bepender nang kada baik, itu nang abah nang jaga. Bukan karena masalah sholat di masjidnya, kada," jar sidin. Masya Allah. Itu kuitan dulu. Nabi itu ketika mengawinkan gagah, ketika mengawinkan Sayyidina Ali bin Abi Thalib dan Fatimah Zahra, berdoa kepada Allah, "Allahumma akhrij minhuma katsira thayyib." Ya Allah, keluarkan daripada keduanya Sayyidina Ali bin Abi Thalib dan putriku Fatimah Zahra turunan anak-anak yang soleh, ya Allah. Keluar Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain, syabab ahli jannah, pemuka-pemuda ahli surga. Keluar Sayyidina Ali Zainal Abidin, keluar Muhammad Baqir, Muhammad Ja'far Shadiq, semua turunan anak-anak yang soleh berkat doanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amun anak kita kada kenal lawan Nabi, kada kenal lawan sahabat Rasulullah, apalagi, Pak? Hah, kita munnya meninggal dunia, siapa nang bisa kita banggakan? Keluarga kita, anak kita, istri kita, amun kada tahu kaya apa Rasulullah, kaya apa Nabi, kaya apa kehidupan Rasulullah, siapa lagi yang bisa kita jadikan panutan? Kada ada. Hah? Munnya kita nang mengharap masuk surga, wah, awam lagi, Pak. Awam lagi. Potongan nang nganga-nganga ini. Kada tahu. Kada tahu lagi untung-untungan. Tapi mudah-mudahan tetap jangan pernah putus asa. Ya kah? Jangan pernah putus asa. Kita berdoa minta kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan Allah panjangkan umur kita. Mudah-mudahan Allah luaskan rezeki kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengabulkan hajat-hajat kita. Urusan kita dimudahkan Allah Subhanahu wa taala. Yang sakit di antara kita diberikan kesembuhan oleh Allah. Yang sakit di antara kita diberikan kesembuhan oleh Allah dan dimatikan kita oleh Allah dalam keadaan husnul khatimah. Husnul khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnul khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnul khatimah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma inna nawaitu bis salawat ala nabi sallallahu alaihi wasallam imtithalan li amrika wa tasdiqan li nabiyyika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa mahabbatan fihi wa syauqan ilaihi wa ta'ziman li qadrihi wa li kaunihi ahlan li dzalika fataqabbalha minna fadlika wa azil hijabal wa an qalb waj'alna min ibadika shalihin waj'alna min ibadika shalihin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Kurang lebihnya minta maaf, minta halal, minta redha, minta duit. Wal afwa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Diumumkan sebelum terakhir baca doa, ulun ada membawa banyu tadi, itu banyu ada gambar ulun, itu banyu sudah ulun bacakan ratib haddad di rumah. Lah, ada itu hadiahnya 10.000 rupiah sebuting, itu ada gambar ulun, ada nomor HP ulun. Barangkali ada yang handak umpat umroh lawan ulun, bulan November, bulan Januari ada paket 16 hari, harganya 32 juta 500 arba'in. Lah, ada yang nawar, Bib, selawi kawa lah, kawa mun selawi. Kena habis tengah jalan bebulik ke Negara. Ya kan? Ada kena di luar itu banyu hadiahnya 10.000 rupiah. Ulun lagi bangun majelis, doakan ulun mudahan lekas tuntung. Yang majelis ulun tuntung untuk menggembirakan hati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah, ada lagi Habib ini beliau membawa minyak harum. Minyak harumnya asli, kada bercampur kecap. Itu hadiahnya 10.000 tuh kena dibagiakan lawan panitia belakang lah. Jadi minta maaf, minta halal, minta ridha. Ala hadhihi niyah wa ila hadratin Nabi, al-Fatihah.